Ibá Rohingya Vision News. Aijja 23 tarík Epril 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Arakanor Rohingya ókkol bicí hótara dórottú guzara gorá forer. Ekká fulice decór bútore begór óiye dé Rohingya ekzonore dóri bicí maradóra goijjé. Longthing edde ektorfiya hamla goríya Moge mili Rohingya ókkolor dargúa goijjé kobza. Hóboror kúlasa. Arakanottú UN ejensi ókkolore hamla gorí duñrai di baade Arakanor mazé asé dé Rohingya ókkol bicí hótara dórottú guzara gorá forer. Zeéñttelottú NGO ókkolore duñrai diyé, hána fina, fanir rat óigiyoi ar sehétor hidmotottú mahrum óigiyoi. Ziyánolla bul fani estemal gorá forer, hána fina nofar ar bicí biyaram ókkol agagura serai zargói. Fura Arakanot bout zon boóicca edde biyaram loi entekal ói zargói dé asé. Bicí icca gura fuain ókkol biyarame lorhorar. Ehón UN or ejensi ókkol edde INGO ókkol hefazotir sáte Arakanor mazé foóñiccé goi. Endilla bidecitta 33 zon asé dé UN ejensi, 23 edde INGO 11 fura Arakanor mazé foóñiccé. Ekká fua mazé miyala fuain edde morot fuain 11 zon asé dé NGO dái, 10 edde Mongdor mazé miyala fuain fañs zon, morot fua só zon asé dé NGO dái sairgúa ehón itarar hidmotor intezam gorá cúru goijjé. Poktor elakar mazé yó ICRC r torfottú intezam cúru gorí diyé. Ar Arakan State elakar hókumot edde morkozi hókumote banai diyé dé Rakhine State Emergency Coordination Center or nam loiyéne ham goríbolla intezam ó gorér. Ekká fua mazé decór bútore begór óiye dé Rohingya ekzonore ekká fuar fulice dóriyéne maradóra goijjé, ar din beinna 3000 thiañ bola zure hári loiyéne eri di féillé. Zibár nam Muhammod Hacim, bafor nam Muhammod Seid, 33 bosór, ibá Sakkifarar begór kemor mazé táke dé. Muhammod Hacimore ekká fuar Monzir gañrator fulice dóriyéne bicí maradóra goijjé. Zibá ekká fuar 23 añottú ham goríyéne raitor 8 baze wafes kemot zargói diyére dóijje dé. Ibáttú 3000 thiañ zefor mazé accíl, iín hári loi féillé. Ekká fuar Sakkifara begór kemor soddar ókkole apil goijjé er 21 tarikor din beinna 10 baze eri diyé. 20 tarikor din Longthing edde ektorfiya hamla goríya Mog ókkole Mongdor doine Godusarattú gorib manúic hodún dargúa háitto giyé dé ere zaiyéne itarar dargúa ún bekkún kobza gorí féillé. Ze gorib manúiccún murattú duk danga gorí dargúa háriyéne bazarot besi nizor edde nizor góror maincór fet fale. Ítara dargúa háriyéne dheromor bur banaiyéne aníbolla toiyari gorédde ere Longthing edde ektorfiya hamla goríya Moge zaiyéne kobza gorí féillé dé. Ektorfiya hamla goríya dháiyor mazé Cico bafor nam Ari Mong, Mong Ba Thue bafor nam Ure Ong, Ong La zibá Kilaidongor Kongsong farar, Ta Thue zibá Godusara farar zimmadar Ong Zemfur cúñço bái ítara yó asé, ar ítarar fúañti 30 zon ektorfiya hamla goríya Mog ó asé ziín Godusarar. Longthing edde ektorfiya hamla goríya Mogor dháiye Hasan bafor nam Boni Aminottú 50,000 thíka, sóol uggúa edde Muhammod Yunus bafor nam Seidottú 1.5 lak thíka thela gari ekkán kobza gorí féillé. Dargúa háitto gillé manúic ín óilde Abdul Jabbar, Siddik, Ayub, Fokira, Ehsanul Hok, Amanullah, Alam, Abu Siddik, Abdus Subhan, Moulovi Yunus, Alam, Abdul Jalil, Bulu, Seyid, Abdul Karim, Muhammod Nobi, Ibrahim Kabir, Abdul Kalam, Ali Ahmad, Anas Yunus, Abdur Razak, Uzair Ahmad, Hussein Harun, Lalu Shafi, Rashid Ahmad, Abdul Muttalib, Rafik Ismail, Shafik, Nongdu Miya, Yusuf Siddik, Ayub Siddik, Modhu Karim, Bashir Ahmad, Abdul Jabbar, Abu Ahmad, Abu Taher, Ali Johar, Abdul Shukkur, Abdul Jalil edde Alam Hala. Ítara bekkúnottú homos kom 7,88,000 thiañ dargúa ókkol kobza gorí féillé.